Mayambu Thoibi Keishamna taramna ukshabaga loinana khurumjari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asibu thabirakpana Sanathoi Chanu. Hausik mayam punna wari asi taminarasi. Thaina matam amada ningthau amagi masanupi Rajkumari phaibok ani leirami. Rajkumari animak masak matau siyamna phajarami. Rajkumari phaibok ahanna lalai mahaina kaurami aduga Rajkumari atomi phaibokna lanchenbi haina kaurami. Ningthau wangamba masanupi Rajkumari animak thajayon jabagi matam yauraklabana wakhal wana leiri. Maharani melai mapuriba ningthauna wakhal wana leiribadu ubada manakta sangsilaktuna tapna hairei. Moi baba kari suwabigano moi babana isanupi Rajkumari phaibok makhoi anigidamak moi bababu kaubirabro aina isa lalaimaga lanchenbiga aigi khoisi khada naupuringi matamda lainingba ahalamana haibiram wafamadubo kari wafamu hairambagini maharani lainingbaduna matamduda aidi leibaki thaugaini yamanbasida toina kaukre moi baba lainingba ahaladuna matamaduda aibu uraga asumna haibiramlibududi aigi pibuk nungda yariba angangna wa ase amakhaktang nate phaibokni haiduna phaibok ani se nupi ngakta oiragana makhoina sauba mapung pharaduna thajayon jabagi matam yoroklaba kanda konung asida kumhaigumna sauna Rajkumar khanbagi tharam ama pangtho nupa ngakta phaibok oiragana malem sinba thungna chatlanduna makhoina pamjaba Rajkumari khalalo haiduna Huini Maharani aihak ningsinglagai laining bahaladuna matam maduda aikhoi anida haibikhibo wafam ado adudi hauzik aikhoi kaido sigi Maharani moi baba laining bahaladuna haibirambagi matung ina athu matamda konung asida Rajkumar khanbagi thoramama pangthoknaba moi babana konungi phamnaiba singha watana biro hoi ai hayengmak aigi darbarda konungi phamnaiba sing kaukhatuna Rajkumar khanbagi thorambase chauna pangthoknaba watanargi Maharani hoi moi baba aduga mana isanapi Rajkumari phaibok anigi Rajkumar khanbagi thorambase lebak pungjau thingtuna kumhaigumna yengnanaba sagolami thaduna paujilsu chatlanbiyu ko Maharani nangna haiba khudingmak ningthau wangamba ihakna ayetpa amata yauduna tauhangani moi baba adudi ngasimak sagolami thaduna paujil hanbiyu lamida hoi Rajkumari lalaima amadi Rajkumari lanchenbi mapaning thau amadi mama Maharani anina siliba makhoi anigi Rajkumar khanbagi pangthokadoriba tharam asigi khanbada yamna haraujarami konungi leiriba lekoladuna manainubi kharana tungda inaduna laklaga Rajkumari aniduna mangna satladuna wari sanari lalaimana inaw lanchenbi ngasidi iche wahanga mahangi senadi khumuko lanchenbina hoi iche hango nanauna khangba khunggadaba araiba oirabadi pakhumda loina pisagi adudi hangagi yaraba wahangsi inaw hoi iche hangbiro adubura handak paba ningthau amadi Ima Maharani anina pangthokadoriba aikhoi anigi Rajkumar khanbagi thoram asida inaw nahakdi karamba Rajkumar pambagi natraga khangani iche nahaki wahang asidi lairu haibaduni aibu kari pakhum khumgadoino khangdri as nangi pukning de khanbada adom khumlo kaidoragi na hoi iche aidine iche aigi Rajkumar ama oibagi matik magul leiba masa phaba masak matau yamna mung natrabasu adum yaida maringjal khaba mini laksaba yadaba magi leibak adugi prasabu magi sagaina taigumna nungsiba ngamba phajaba nupi uri khudingi pama pokandaba thabak subu nomba tandaba haibadi Rajkumar amani haiduna masada chauthok satuna thabak subu tanba masi singse yawdrabat yari iche nanaw aigidi as nangi dudi yami hi inaw iche sidi nanawgi pukning de khanjabada sum haijabani iche da ada isege pambadusu hairo hoi aigidi ne Rajkumar ado masak yam phajaba aibu luna tawbikadaba konungi pukai yamna sauna leiba aina hari khuding inba yaba aina hari basingsibu yarabadi Rajkumar da subono madalabasu kashu kaide aigidi adudi
इसेने पामजरीबा इतै राजकुमारदा लेमनमक फंगजब ओइजरो ओइजरगे नंगसु नंगना पामजरीबा राजकुमारदा लेमनमक फंगबो ओइरो होइचे मखोइगी राजकुमारी फैबोक अनिदुना सानरिबु वारिदु ताबदा मनाइनुबी खरदु लोन हाइनै मनाइनुबी अमना अैखोइगी राजकुमारी अहलसिना नुंगाइबा पामबगी सांगसे अदुगी मटिक पामबनिको अै बाइजौ हाइरगदी अदुननि हौसिक महाकना हाइख्रिबा राजकुमारदुगी मोहong मतौदो मनाइनुबी अमनमु अदुगी हाइरगदी अैखोइगी राजकुमारी फैबोकी अदोमबिसिदी ओंथोंना फख्रे मादी राजकुमारी अहनगसु मानदे अैखोइदे थौदागदबसु याम थौदागनते अदुगा राजकुमारी अहनसिदी लोइरे लोइरे हाइदना कानदे मनाइनुबी अमनमु राजकुमारी अतोंबी लंजेमीना हाइख्रि वादुगा राजकुमारी अहला लैमना हाइख्रिबा वफमदुगा कयादा खेनरिनो येंगो अदुमना खोइसो राजकुमारी अहला लैमदी नुंगाइबा यामना पामबने पिकलिङैदगी हौना अदुगने मपानिंथौ महारानी अनिगे वाबसु नोंमुता उदबने यारे सितोपलो नखोइ मयामसु थाइना इपाइबुगी पाउरौ दोलाई तोंबिगीदमक चेंकु पुबिना वाबी हाइबता तौरगुमसे अैखोइसु होय होय निंगथौना सगोलामी थादुना मागी लेबाक अदु सिंथुना पाउजिलमी राजकुमारी फैबोक अनिगी राजकुमार खनबगी थौरम मदुदा खुंजा नुपा नुपी पुंबना निंगथीबा फिजोल सेसादुना राजकुमारी खनबगी थौरम असिदा सरुक यानबा हाइदुना सगोलामी सिंग अदुगी पाउजिलदु ताबदा खुंजा सिंगदु राजकुमारी फैबोक अनिगी राजकुमार खनबगी थौरम अदुबु येंबु ओइना सरुक यानबा सेम सानरमी मखोइगी अरिबा फिजोल लोइसिनदुना राजकुमारी अनिगी राजकुमार खनबगी थौरम नुमित अदुनी लेबाक पुंबगी राजकुमार पुंबा निंगथौ वांगंबगी दरबारदा थारिबा निंगथेरबा फमफम अदुदा लेंसिनदुना फमनरमी निंगथौ वांगंबगी कोनुंग अदुगी दरबार मयाय अदुदा लेतेंलिबा मयाम अदु उबदा राजकुमार मयामदो मया गादुना येंगनदुना राजकुमारी फैबोक अनिगी मरक्ता अमबु फंगलबदी खंदुना मसा मसाबु थागनदुना वजाव ngangnari राजकुमार अमना नसीदी राजकुमार इहेनगी sak फजबसी उबदा राजकुमारी अनि असिगी मनुंगदा राजकुमारी अमदी सोइदुना ngauduna kelagdabani थांगनना फमलिबा राजकुमार अदुसु राजकुमार इहेनगी वादु ताबदा उसितना मंगकादो थेगलगा हाइरई एमु नसीदी राजकुमार साफबैगी इसा फबसी उबदा राजकुमारी अनि सिदी एंगोदा कुंदो परेंगदो अदु हुमसिलकपगी मोंगनिने राजकुमार खरन हाइरई सोइदना कुंदो परेंगदो ngaksamna hukani khangi ngaksamna kundo pare hupudi laidana imu muraga phariba nasaduda kiduna makhui gada singkhidana bako yera engonda hariba raskuma na khoi meyabu nasakna tawdo kayam phajagene ha shakta makna kabrang saksabagi kaino do hik maladana राजकुमारी लेलेमा अमदी राजकुमारी लंचेनबी मखोई अनिसु मुपानिंग थौगी दरबार अदुदा निंगथीबा फिजेलाइतेंग सेट अदुना थोरकलमी अथेंगबदा मताई लेबाकी राजकुमार अदुसु कोनुंग अदुदा यौरकलदुना राजकुमार मयाम अदुदा फमनरिबा मफम अदु तमना अदोमना लाकलगा मासु मताई इथंग थंगना फमलमी राजकुमार इरोइदु उबदा हाना लेरमलिबा राजकुमार सिंह अमदी खुंजा सिंगदु ngakpada loirami नोक्सियाम नोकनरमी ताइबंग मियोइबा अमगी राजकुमार खनबदा करमना सा मखोन यावगदरिबा हाइदुना मयामना ngaknaba नोकनबदुदा निंथौ वांगंबन हाइरई लमलकी अमदी युमदि योकपा सासन मखोइगिसु निंथौ ओइबा लेरमगनी अदुनबु ngasi अैगी इसानुपी फैबोक अनिगी राजकुमार खनबगी थौरम असिदा इरोय असिसु महक मसामक राजकुमार अमनि हाइदुना लाक्लिबनी अदुना मयामना ngakpa अमदी चमनब पुंबा थादोकपिरगा राजकुमार खनबगी थौरम सिबु मपुंग फाना नुंगाइना सरुक याबियो खुंजा मयाम अमदी राजकुमार सिंह दुसु कैसो अयत पिरुद्री इरोय अदुदा नोकपुसु लेपख्री निंथौगी वादु ताबदगी राजकुमारी अहल्ला लैमदी मसक मतौ यामना फजबा राजकुमार एहेनबु मागी राजकुमार ओइबा फंगहौरोइद्रा हाइना वखल वाजरमी लानमी अमने राजकुमारी अनीदा ngasi मखोइगी राजकुमार खनबसिदा तौगदौ पुंबा अमदा चिथदना हाइरक्लमी राजकुमारी अनिमकना फमफम पिदा अदुदा मिट पांगथोक्तुना फमलिंगी मतम अदुदा परेंग फमलिबा राजकुमार सिंहबु नखोइगे पांबा खलौगदबनी अदुगी मतुंग अैखोइना मिट अदो चेना पुनसिल्लौ मतुंग
Rajkumari anina mit punsinjingayda khanjakiba Rajkumar adugi ngaksamda Rajkumari nakhoi anina ngasai lengkiba kundu paringdo hukadabani. Lanmigi waroldu tabada Rajkumari lalaimadi pakhatpa henni helami aduna wakhaldu wana khalami. Aibu Rajkumar masak phajabase phangaudrabadi kamai tawba karigumba Rajkumar masak phajabase inaw lanchenbina phangkhrabadi aidi mangjaridana. Rajkumari lanchenbisu khalami wakhalda Rajkumar mayamgi masaktu ubada. Rajkumar mayam asidi matik maguleba tamante makogi pibam sing asisu lebak amagi ningthaugi masanupa amagi mathongna maring jelado yawu mande matai ithang thangbada phamliba Eeoi Rajkumar asidi magi masasida top topa magulama yawbagum aigi misida uribasibu hayeng aina Eeoi Rajkumar sida lairuraga lebak miyamna haibu karina hainagani ningthau wangamba naire aigi nungsiraba isanupi Rajkumari phaibok animak munna taro hojikti nakhoige pama Rajkumar ado maduda kundo paring ado hukpagi matam yorokle aduna namito chena nakhoigi nanainabi amana pulanduna Rajkumari mayam ama pareng phamlibasigi ahanbada lepladuna nakhoigi laibak sangyeng tawro. Rajkumari lalaimana hoi papa nachaina pamjaba Rajkumar do phangbo oisage hoi oizaro Rajkumari lanchenbina hoi papa nachana madik mathauna leiba Rajkumar ma phangjaro haina nasagi khogdak asida nanthabiyu papa aroibo oina ipana isagi na kok asida nantharabani ko ngasigi isanigi Rajkumar khanbasida madik mathauna khwaidagi leibado isana phangjaro hoi papa. Rajkumari ahla leimadu manaunupina mapada khurumduna nikhiu boraduda maso munon thaduna mapaba khurumlaga hairei baba nasadasu inaugumna bor pibiyo aigi kokshi nantharaga ngasi pangthokliba inaw ekhoinigi Rajkumar khanbasida darbar asida tiliba Rajkumar mayam asidagi masang matau khwaidagi phajaba Rajkumar do ayoiba phangjaro haina hoi ipana bor pirabani ko isagisu phangjaro nakhoi animak nakhoigi pukning na pamjaba phawriba Rajkumar adumak adudi lami hojik Rajkumar khanbagi thauramse haunaba tawrasi hoi ningthaugi yathang phanglabada lami aduna hairi Rajkumari phaibok animakta Rajkumari animak hojikti Rajkumar mayamna pareng phamlibasi chalasi misu punba loirabanina Rajkumari gi manai nupi nakhoi anina Rajkumari anibo Rajkumar pareng phamlibasigi ahanbasi lepladuna Rajkumar khalauro Rajkumari anibo khananaba tharamase haunaba tawrasi khalaluro. Rajkumari animaki manainupi anida amata oina khumlei phagani lanmi manainupi aniduna makhoigi Rajkumari anibu makhut samduna purei aduga Rajkumar pareng phamlibadugi ahanbad lephanduna Rajkumar khanbawraklammi Rajkumari lalaima amadi manainupi aduna lona tapna siro tawtuna hairei lembi ngasagi masak phajaba Rajkumar dubu kadaida phamge Rajkumari madugi Rajkumar duri anisubu parengi ahanba phampham da phami o mitsa punsin basida aidi punga ngaure lembi aduna nangneibo Rajkumar dugi phampham du phawu puduna aina khoitan lingjaba kundu pareng ase magi ngaksamaduda hukhaluko hoi phagani Rajkumari manainupi aduna Rajkumari lalaimabu makhut samduna Rajkumar ihengi manaktamna pusilai Rajkumar kayabu tungoinaramduna lembi tapna hairei Rajkumari hupiro yare kundu parengdo mangda leire Rajkumar ihen senglabro lembi hoi senglabani Rajkumari manainupi dugi waduda momono ilalaima Rajkumar ihen usitara noksili Rajkumar mayam aduda Rajkumari lalaima tapna sangsinduna Rajkumar ihengi ngaksamda kundu parengno huklami Rajkumar ihendo noklaga khamnawi Rajkumar mayam aina haibadu sumlabra Rajkumari atombi lanchenbi ki tanja amok yorotlabada mabu makhut samduna purei magi manainupi aduna tharo Rajkumar pumba kanthokna chalo aduga ngasai ikon kona leyorokliba aroiba phamhamda phidhaduda phamkiba Eeoi manakta aibu puro hoi Rajkumari nanainupi tharona pusagi Rajkumari bo
Raskumari yaure kundo do hupiro hoi tharo huklaki ko dudi hoi Raskumari Raskumari duna kundo do he huklakpaga Raskumar Eeoi adu hauna khonglaga tapnai rei masigi Raskumari asidi pangde singi he Eeoi ba Raskumar mayam sikhanda kai Eeoi olaba Raskumar aibu oina khalibase angakpani masiso Raskumari lanchen bingakna ihe Eeoi nabu miron thokpa karamna manani bi tharona tapnai rei Raskumari Eeoi sina miron nganglibase atai ki oiramloi Laigi Shapta Leiba natraga Isorgi manai oirambasi yai ngasi Raskumari gi Raskumar khanba oiriba aduda mahakna miron thoklibani Raskumari animakna magi apama Raskumar da kundo pareng hukrabada tiliba miyam adu amato oina laurei Raskumari ahana yai phare Raskumari atomini yai phare haiduna masanapi Raskumari animakki makoi pamjaba Raskumar amam phanglabada ningthauna ningthawangambana asumna hairei ipagi laleima lanjenbi ngasidagi nakhoigi nusiraba Raskumar singi mayumda nungaina leiroko mapa ningthaw amadi mama maharani anibu aroibo oina makhong sona khurumjaramduna makhoigi mapuroiba Raskumar singna mayumda manai singa loina laklami matai leba kening thau chingamba amadi maharani ahenbi makhoigi masanupa Raskumar Eeoina masang matauda larimbi gumning thirabi Raskumari ema purakpasida yamna haraujarami moi mapa nasidi nanai nubi aidi wakhalse yam nungaise moi mapa di nungai bidabro leima karigi nungai roi toribano aisu yam nungai ribani aigi sa Eeoi Raskumar na migi masak phajabada maming chatlaba Raskumari phaibu ketombi sibu mana purakpasida moi mapa nungai basigi marakta awaba mana aigi isa Eeoi gi ngangna saknaba yadaba aihoina haiba ngam wasu mana tadaba asida karamna imosina senagatoino leima karisu warugano madugidamak mapu mana tamba ma lakjarsani adugi saru ngasi numidangdi imo Raskumari gi makhut yengsidana moi mapagi haunabido amuk tobireklabra ngasi lakpai mosida chaingsa amuk thongangatro hairisibo hei leima aina haibadi ngasidi insang matheldo imona thongansi haibani saktudi sakthong bisinga thongjisanida o adoirabadi kaisu kaideda moi mapa adudi imoda hairodana hoi adudi nanai bemukta hairukigi imo Raskumari da hoi haijaruro hoi moi mapa magi nupina kada hek thokhibaga ningthau singamba mathanta haihawi yengba taridana ningthau wangamba haki nasan pi Raskumari lanchen bise kayamuk yamna khangkan bhaibato Raskumar Eeoi gi kadani kadu oiramliba phibamdu ubada Raskumari lanchen bidi madi ngakpuna khamthengkri karino Epuroiba Eeoi nahaki gasidi asu yamotba kasiga motpadi imani hepokpadagi thengnarakchi masibu Raskumar amagi karane Raskumar amagi kada leitengada posai singdu adusu amata leite phabung kangtholam tasu leite mondum modekso Raskumar Eeoi do nokla gairi Raskumari Eeoi agi kanabu kayam nangani haibagi Raskumari masidi nanbu nanmanlabani ngasidi nang lakli tabuda aigi paning thau amadi ima maharani anina laimi singda khara senghanbani siphawba Epuroiba masigi ka sidadi aiti karam leigane aisu lekhomarak asida leigadoribra Raskumari karisu wagano madugidamak aigi ma maharani da ai hainagi nagi leinaba kama semnabagidamak aduga Epuroiba nahakna kadaida leigadoribano aigidi leiribasidi ka sida masi leiraga loiredana Raskumari Epuroiba nahakna ka sigi lekhom leinang asida ona thoina motna leiraga nanai nubi ehakna karamna mundum mutek marakta nungaina leigani Raskumari masidi ai punsini ni madupumna ma oidunaso nahak ase Raskumar amani Epuroiba hoi pharese nangni yadrabanina aikhoinigi phazarba kama semnaba ai ipaning thauka ima maharandiga haigi hoi maduni nanai nubi ehakna pamlibasisu Epuroiba as
mondum montek marakta tumbadubu hainagadani hoida aigi nupi Rajkumari sina harabanina kasino matangdi tumbirake atay matamdadi mana tumkhra matamda aigi ka sida nungaina tumlaga loire Maharani ahenbi masamu anibu kauduna lai Imagi ahenba Eeoi bema lanjenbi nakoi anibu kadai da leibage Rajkumar Eeoi Mama Maharani na kaubudu taaduna kumlai ma aikoi ni mag aigi ga da lei kaino haisibo imagi bungo nahaki ga amotba lekhom leinang aduda yawon ba yaba yawoluraga pibam soklaba ka sida imaudu pusiliba ima mana yadrini aigi ga da sangse haiduna takliba aduda aisu aigi ga gi oiriba layon phamsida pusilakpani imagi henba Nang sibu karam gang na sige imabo asukang na bu wakraban angonda karam na Eeoi Rajkumari sina kundo pareng do hulak libano ma aisu masipum na magse tawningde adubu aina tawningde haiduna aina lam hendaba ngamde aibu nampuda adumang thabak singse tawnaba ai gaksang manung asida insilai adoima Rajkumari lanjenbi aikoi ni gi leinaba kama imaga pabagana laimi singda Semhan bi hujing hoi ima semhalagi adudi ngehak ne ka side pothau ko ima ge henba nahakti imo sidi ne ima ga puna leima konda leminaruge ko nang side pothau hoi ma Eeoi bema lanjen bi lao ima ga puna thoklasi aduga nungai ne ima ga leirusi ima yanida aise sum leisagi Rajkumar gi nakta yadi Eeoi yawon phamsidane karigi imon leizaruni ha nungaina imaga leima kona leirusilao imona Rajkumar gi nakta leininglabasune horena khoigi ka phajaba mane lami singna sembaloiraga leiro aigi isa ngawbu Rajkumar sina hairambanati Rajkumar khanba sakani haidana aduna ima hoisune imogi leinaba kado semhaudre ka sibudi aina mana chathokringaida lami singda sengdo hankrabani lao thoklasi imaga hoima Rajkumari lanjenbiga mama Maharani gana thokraba matung Rajkumar Eeoi du mathanta lehawi asumna su haizahawi masigi Rajkumari sidi ngangnaba khra wagadori aibu mana kupna senar kado mali magi mongse aidi ontok nainori dori dako kanati masigi lekhom sida ngakta dum layon kiki kaya da nungari du sidi wakhal gase pungi ingi Rajkumar ihengi kadani Rajkumari lalai madu mondum muntek marakaduda longna taaduna nungaina tumli manai nupi kharana chamordu humli taplina kharakan hek humluragana iso hekta langlakpa tawrei magi mataudu asida lakpa oirabasu manai nupi singadunadi nungsidabuna loirami Rajkumar ihengi mama Maharani du sauna masada ngangli hai apangba lauge harabadi Rajkumari atombi asingbido madu oina larukpa kaidauge ha masigi o asibagum bom tubi kegan bisidi karigi laruk libano ha hai gadha ma naibu pambagi aina mabu phangjabani masigi dam karishu khalunuse ima adugi sarukpadi nani namu haraurau lemino hoine he leminarani ne ahan saba nangna hairabani na ha ima shiriba numidangdu makubok ningthongna haibagi matung inna hinjang adu nga thongduna Rajkumari lanjenbina hauna thonglambi nongmata saksa da Rajkumar du asidi Rajkumari lanjenbigi hinjang manam maduda chakhangsa saningo poklambi aduna masu mapa mama magi nupina saksa ribeka aduda sangaktun hairei ima ngasidi su saksa ke hinjang do yam haudo male Ningthau chingamba masanupa Rajkumar gi mataududa noklaga piso Maharani isana saninge harabanina mabuk pena piso Rajkumari lanjenbi mapuroiba Rajkumar da amuktang yenglai aduga kariso haida tumin sari sakto ima aigi sakto Rajkumari na semhanduna aigi gada puhanbiro hoi puhalake hai aduga ne imagi bungo nangi gadagi hendoktuna chalamganu ko imong namu thinani hoima Rajkumari lanjenbi
Mapuroiba Rajkumargidamak apakpa achauba bukham amada nga thongma mayam amaga chak mayam amaga haplaga makhoigi kada pusilaklami adubu makhoigi ka oiriba anobadu de leiramdri aigi puroibase ngangnaba phanadi waba sani ngasi lakpata ngariba isu aten matam asida phaniyamdi khangli aduga aine hena ngaklibadi aigi puroibasida imana ahen baina kauribase asina kari maramke mahakpo imana polak matamda Eeoi oina adumak poklakpa jatlane Rajkumar Eeoi tu tapna laklaga khangalai ya ima khangi hingjabasidi khangdanaga tawe Rajkumari ado aise hingjaba nateni nangi na puroiba Eeoi Rajkumar ni ne Rajkumar adu ba haiba angausunatana ngausinari do kaigino haiba Rajkumar nangna ayek ubadagi ngangde he yengbaduda laknaningduna laknabani se saurno jaksargi hoi sabiro aina semduna thamjarabani sakto hoi ontok na hawkre to ko nangna thongmai sangside Rajkumari nati nangbu noi akonungda chak dum thongakpro sam hawna thongim sibo nga thongu sibo thongakte adorabasu akhoi pokpi mana chak thongbi makokto adugi abokduna ne numai khudingi chak thongbada chatuna he yenghalli madudaisu kharma khaide khanghoi Rajkumar o aduna ni dana nga thongusina magul leina mahau leiribside yare Rajkumar yam thagat pirakano aisum igaire ngasai baba imaga saksamina badusu makhoi anina pangthada thagat mandana aido ikaibana sigi tawi isam sam na hairakliba Rajkumari lanchienbigi waduda Rajkumar Eeoi du Rajkumari bu nungsiba khajik poklami magi thamoida somda Rajkumar ihengi konungdasu mapaning thauga mama maharani ga nayadabadagi numindangin sangdu Rajkumari lalaimana thonglami insangdu thumyakman badagi mama maharani du saung nairai sidi noi napamgine napaning thauga nama maharani ga do atuda pizaruso chalo sibu insang nina sab haunabra haibanida nupana pamlibadi ngai nga thungwa phawba haitene asiyairamduna sauna thokirami makubok ningthaudusu manemna khara ngangbana magi nupigi matung induna adumak thokirami makhoi ani hek thokibaga Rajkumari lalaima sauna hayawi matomta kanana bhaudomino mawanobigi makhoi yengba haiduna thainagi halsing sisuba wakhal yaumande inemna thumya e hairabasu isana thongmagira karino hawkra aidi hawtrane Rajkumar ihen bana hoi haure oinamna thumsiyak laga oningna haure aida gole nangni sauko nasan thongjabanina jage pina jage puksi kai khai sake asuwana ina thongmasibu moina thumya ikaina matam kharaujing khraba matungni matam asidadi Rajkumar Eeoi asi ngangna saknaba yamna warami mapuroiba Rajkumar bu senabada awaba haibadu oirami Rajkumari lanchienbi mati konung adugi manungduda koisa satuna thiba yaba thirabasu mapuroiba Rajkumar di phanglamde ima Rajkumar bu ubi khibroi ima di udene ngasigia ima oibema pabadi ukhiba zalaima nang pabadi ngasa ayu anganbadagi lanmi khraga satan masakhine pabagi matung induna chakraba zalo Rajkumar du boima thazade boima di imoi bema asukui ba matamse papai bungana umangda satan masatpada nong matung induna sakhiba yaudi as adudi ma apsikpo kadai de leramgani Rajkumar du bo imoi bema inemna sumkhanbada pata magi marup Eeoi singa layonduna sanaramgadau mali adudi ma ai Rajkumar bu leibra haiduna angti yungkiki imoi bema nang musalunu ne madomta hanjarakpani ne nangina puroiba Rajkumar du dia ima yani namo Rajkumar bu thiduna pujarake hai adudi ne imoi bema sagol sangdagi thori masa mapuko natrabudi ne ma konungda hansiyaroi hoima kana sakadori bunu nangbo imoi bema
Ima, ai domna chalage, lami pudun chatlabadi kuyongnaba tari. Yadori brane, Eeoi bema, nangna haribaduba. Yani ima, namaudu buzarake, Raskumardo. Ho ho hoi. Raskumari lanchienbi, sagol sangna sangduna, sagol sangdagi thori machama pairaduna patamna laklami. Pat mapano hek yaubaga ure, magi Epuroiba Raskumar Eeoi magi matau Eeoi mayamga lekomarakaduda, naiduna sanaribadu. Raskumar Eeoi, matau Eeoi mayamduga harauna lekomaduda, layonduna sanarambadagi, mamay lekthorakpada ure. Magi nupi Raskumari aduna makwang metuna mangonda sauni yenglaga leplibadu. Karino masigi Raskumari lanchienbisina. Aibu nunganbadagina namitta phawba adum senara leisiba. Ai mukuta thori amagsu parine. Ai idibuko pelabani. Karinungi masak phajabi Raskumari pamlubuna no hek yaweba isi. Masigi Raskumari sibu tumin liba hinadaba zala. Moi a konungdasu sumai sum koisi sapa zala. Masidi kanade ma usinadabida adum sanarga leithoke. Is ai lakli ka se khangdaba sasinaraga magi dokpa magi luwawi Eeoi mayamsiga sanada leirsiungko masi khangning asidi yengeba kayang kuina sanage do yengeba ai asi haiduna tumi leptuna Raskumar Eeoi na toriba pumbadu yengdun leirami matam asum thengjilaklabanina konungna satnaba kaurei Epuroiba Raskumar bo Raskumar ho Raskumar tadene masigi Raskumar sa manasi kada kalini yone ho Epuroiba Eeoi konungda lasila o kabiro patpanda numitse mayam sangki daure kauning kauzo tabidimi aina suknungai sanari kansida konungda lasigaina Raskumari nang chalam ahakti khatheng kani ngasidi kari ki thengmano yaroi konungda lasila o Raskumar nang sidi to yano wangang na khri Raskumari ai gi to mayam siga puna kaminarage chalam konung chalamo ba Raskumar Eeoi ga sanaminariba Eeoi singdu Raskumar Eeoi na sanabadu sap leptuna taibang mirol ngangdo leibaduda haire Eeoi singduna Itaw Eeoi karigino na hakna sanabusi lepaga apat mapanda mi lepiba nupisi yengaga wanganga leiduba Eeoi amana mo haire mitse yam narbane ding saina amana mo haire taibang nupi lawai taw Eeoi nangdi hayendagi sanabula kano konungda nungaina dum leiko itaw Eeoi sing nakoi mayambu amda saukinomi salo itaw Eeoi Raskumar chalo natu Raskumar sina ngai du le taibang mirol khangdrabasu aikoi nahakna aikoi gi londa wari pu malirabanina aikoi mayamsu loina khangi chalo matam su thengi aikoi su aikoi gi ne mapu singna khoibulani ngakta ngai khoi itaw Eeoi nakoi mayam sisu ba aikoi mayam puna ngakta sanagisi hoi taw Raskumar adudi ngaya aikoi puna sanarasi Raskumari lanchienbi Epuroiba Raskumar adugi usittaba manba matawoduda sauningladuna Raskumari amagi leitengliba sanalupa singdu lawthoktuna kangphal adu thanamlaga pat manung aduda kumtharaklami itaw yeudo itaw gi Raskumari sa patukumi hoini taw sidi kamai tawni de masi patukumak wangamoi kandana saidigi phausaduna mathakta kadabani itaw taibang mimanabu kaidogduino itawgi masi asangmuduna hekta wasilui taw hoi taw waisingi sindaibi wani asengbadadi waibaga ngamoida mi aina sok thawaina khoidajana lauriba Raskumar sibu wayu kaina sagyaunabi matusing minungsi khangdabagi wase hekta tawrapa Raskumari lanchienbi sauna sangsilaklaga Epuroiba Raskumar bu makuta pariba thoridu kongoi semlaga mangaksamna thoridu hukchillaga chingduna puba hawi Raskumari auta lakto ai ngaksamna punsilib thorisa ai hakachama loireba lakto ai nasai makhaidi Raskumar bu anam yamna kankiba daine kalausisu anamdo ayo naini ngaksamji korino nangna thoridu singaga pubududa ai nari wani Raskumar haibasidi khangba kangadabani aduna khangbiro Raskumar Epuroiba Eeoi topagi Raskumar mek loridu koise lao thenglabani Raskumar numiseng tu amayim sangkre konung yobudadi pungmamani aidibako khongsa sangni tingthoklaga Hapningba habdu hek yore torisi
Sauna ngangang sali. Ising manung aduda Rajkumari Lanchenbi, Mapuroibagi mangaksam na pulliba Thauri adu paiduna. Rajkumari Eeoi du magi nupi Rajkumari Lanchenbi du saure khangbana themnaba kadar tauri. Rajkumari yengudu pat asida horiba thambalase phajadri yengomuta. Yengoyamata Saronu Rajkumari ai soikhriba matungda nangna pamdaba thapamta tawregeba. Rajkumar ai kaishu taningde tumina dumlao. Asi haiduna sauna lambi duda Mapuroiba Rajkumari Eeoi dubu chingduna chali. Konung masak urakpaga tapna themduna hairei Rajkumari Eeoi na. Saronu Rajkumari ai soikhriba khongna sumjatbado na khongdo waba tare aiguna tongo lause. Tongo yimta aina wangang naroi sabu natra. Mana fana themlabasu ngasidi Rajkumari asi sawa pharo haiba yare khangaduna karisu hairutri. Makhoi animak tumin wa machem tangangnadana konungda sanglai. Mamongna laikhom lainang itay duna lakpaduna ningthaw maharani anidu pakhatna chensilaktuna hanglai. Ningthaw singambana kari tawrabagi imoi bema. Nahakna laikhom lainang itay maithongda asawba mami utuna lakpabo hayo ikuda hayo. Kanana aigi mongda laksa khudum sinbagi. Ikugi thangsang asida mangaksamado yendem tharak soibagumna soithagene. Maharani ahenbina amuk hairei. Hayo imoi bema. Nakugai nemgada chingnaba leitana hayo. Kanana imongda laksa khudum salakpa yawbagi. Ngasidi sauningbagi mayaina makumanem anina hangliba wahang adugi pakum phawu piramda makhoyi katamna satkirami. Maharani amadi ningthaudu mamugi matung inage tawi adubu masanupa Rajkumarna ingit pirakpadagi adum khangli. Masanupana anam kalubagi mamong nupi Rajkumari na saukhibani haiba. Ma, ngasidi aigi nupi Rajkumari sa yam saukre. Ina kamay themdino. Lainingba magi abhisap aduna kayang watlibagi ba. Ay khangmayang wari. Eeoi oina sum punchi lenbase. Aina taibang mi oiramlabadi. Kasi aigi nupi Rajkumari asina. Aigi damak wari mayam ase. Waram loitabani ko ima. Image henba. Numit masing yam silaktre. Numit to pawbudi warabasu wana khanglasi aikoi mayam. Imaubudi imana saudana ba wari pumba lirurage. Aina soirubana ngasi isana wana punsi hinglibani. Ima. Maharani ahenbi mamau Rajkumari gi kada sangaklami. Rajkumari Lanchenbi ngasay pata kumlubagi masado ingtham salladuna manay nupising aduna seba tawraduna magi phamung apakpadudi hipladu leirami. Maharani ahenbi mamona nadun leirambaduda pakhatna chensilaglaga hairi. Imoi bema nangbu kari tawrabage nasado ha kaishu tawjabro. Rajkumari Lanchenbi tapna hairi. Ima ai kaishu tawdi ngasay pata kumlubaduda isingduga aigi sasiga chanadabagi ingtham janbani. Oh, imadi pakhatluredana. Hai manay nupising nakhoi ka asidagi mapan thokro. Ay horene noibo amuk kausilake. Hoi Maharani. Manay nupising adu thokhibaga tapna hairei Maharani ahenbina. Imoi bema nahakna aigi isanupa Rajkumari Eeoi ase sauribado saugano. Asawboduna maram oiraga aigi isa Rajkumari ase mabunji supa Eeoi onduna adumak leikhiba tare. Ima aisu imaga pabagada wafam hangningduna leirambani adubu wafamsa hangma pharakta hatuna adum leiraba. Ai khangi imauna imada hangningli wafam ado ima ngasidi aigi isa Rajkumari asina Eeoi onkibagi wari pumbado nangoda sithadana lirage taro. Hoima aina aigi isa Rajkumari asibu aigi pipuk nung asida naupuringai matamda nakubo ningthaw asina umangda satan masatpada aisu magi matung induna yam chatningki. Maduda nakubo ningthaw nasu aibu pubiki. Umang adugi mayai hek yaurakpaga phazaraba Eeoi amabu aina uki. Madubu nakubo ningthawda aigidamak hatpiyu haibadi. Mahakna mikuptudane den kaptuna hatkre. Adubu Eeoi adudi layoirabu oiramana mahaki aroiba mikup aduda aigi phibam adu ubada abhisap tawramki. Maharani aina poklakpa isa ado Eeoi oina poklaksano. Eeoi ado ngangna saknabu yadaba yamna lamhenba ama oina. Ima
Mi olaknaba pambaidi amata leitrabra layoraba iroiduna kaishu haibiramdabra aina kaptuna haizabaduna layoraba iroiduna asumna haibiramki aigi isa asina nupi thiraba matung sahi tangkhai sujilakpa matamda soidana mi olakani haina adubu karigumba aigi isa sigi nupi aduna yamna mangonda sauba yelabadi mahak mapunsi supa iroi onkigani hainasu haibirami ima matam yam silaktrena dudia aina khangludabana aigi purebada saurure ngasidagi mabu amuk hana sauruye ima namauna yam silaktre ima hoibema aduna mahakna mi olaklamdai simadi warabasu wana khara khanglo imaudi akhang kanbini aduna inemna haribase wakhal taruko hoima moi baba leima kari torobage ai lekonda leine aina di somda wana thirure duga moi babana somna leikoldaga nungaina phamlaga leirami nasan pi Rajkumari ani mayum pankibadagi wakhal yam nungai birama leda moi mapadia wakhal nungai banatte ne leima igise isala leimaga lanchen bigado udaba kuire aduna noma makoi gi Rajkumar ga loinana saksara ma saminasi haisira haiduna khalam libani ayakise udaba siyam kuire isani to haigumdana moi baba handak lakliba ningthokaba numit asida makhoibu saksara ma saminanaba lanmi thaduna pau hayanbiru choba hoi Rajkumari lalaimadi mapaning tau amadi mama maharani anina saksara ma saminasi unadaba sukuire haiduna lanmi tharaktuna pau pirabasida haraubana loirami wakhalda sukhali arai khaima ke semduna ke thatun satke manau pigi mamangda linage khalami Rajkumar hangsiti imaga pabagana kunungda lau unadaba sukuire saksara ma a ipamda sase haiduna lami tharaktuna pau pirami hoini phare kadorake nangidi anau pau natini maduba karino Rajkumar na haribu aduba Rajkumari nangno konung shidi hek lakhibu numitaki konungi pukaigi sanalupa kayamdi mayeng tare ha nangdi khanglamoine nakhoigi nasina nause aida hainadeni karino Rajkumar na aigona hainingli waduba adum koidana sat haibiyo nangse afaba Rajkumari madinatte haiba imaga pabona toina hai nangina naw nupi Rajkumari lanchen biduso Rajkumar khanbagi thoramaduda masak matau phasaba mathawna leiba Rajkumar yawi mayamdo adu khanda kai Rajkumar ne haiduna thengi khilakhiba iroi aduda kundo parengdo hekto chili shitabu ganana mangol oigadoribano Rajkumar masidi magi apambani aisu masa phaba Rajkumar mayamdo tungoi naramduna Rajkumar da kundo pareng hulibasidi masigumna aigi inaunasu Rajkumar iroi dubu pama polibo oirangani ai hanadi mado hayeng nakhogi konungda saksabado chatle haiduna khalo masak thikraba modkraba iroi duga aiga karamna wari sanagani aduna aitali aichatpado talle bai babagi maganasu isapa yaroi inaw lanchen be ki mamangda lenarusi haibani Rajkumar nangba madi aikhoi kumna nungai lebisu phanglamoi aduna aikhoi ni ki nusina mata uraga chaksa sanu haiba hoini madu orabdi yaini selasi aigi sak phajabsi uraga iroi amotpado mathoi do prok saknaba adunga saina yabirakpa kaidoge aduga kariginoba Rajkumar nangi nakok amuk sakpase hek tawraise kaiginoba nangi na sak phajabsi uraga hekta pharakpa khangaba aina khalurisiga mana oiramisiga kapu kapningedi kari haibanu Rajkumari ho kari swaijadi hangjitto soini haiba Rajkumar gi koki laina do hauradi hauroi nungsuba Rajkumari lanchen bi gi kadani Rajkumari lanchen bi du khanghaudana wan tharakpadagi manai nubi mayamna ising thaduna laknari manai nubi amana selaktuna maharani amadi ningthauta pau pirabadagi maharani ahenbina konungi amaibi ama puraduna thuna yangna mamau Rajkumar gi gada laklami amaibi dun yengla matung nokladuna hairei maharani kari suwa birugano maharani gi imau Rajkumari ase magi khoisi khada angang nawa mamitam le ha karino ne
Ima maibi nahakna haribo phamasibo karamna oithokadoriba. Maharani masida thoini henasu khanjinbigano pumnamak Isor magi kumhaini sangyinglibani Rajkumari amadi Rajkumar anigi mafamda. Yam nungaizari adudi Ima maibi lekthoklasing asidi Ima maibida hangjaningba wafam kharasu leizaba. Adudi Maharani chalasi. Rajkumari gi paudu tabada pat manungda matau Eeoi mayamga layonduna sanaramba Eeoi Rajkumar du harauna konung maikai tamna mamaidu phiran sana yangna selai. Makoigi kagi thongjiladuda lepladuna kaurei. Rajkumari aina tayu pau sibu asengmara. Rajkumari lanchen harauna masu mamai lekthokjaraktuna paudu tamge tausei adubu mapureba Rajkumar na oiramlibe phibam maduda sauratuna hairei. Ngasisu amuk pada kumduna layoluriba natra Rajkumar aina pamde haina aina pamdaba thabakse adumak tawbu natra haing ipamda chak chaba chatpada ai lehaurani. Rajkumari saurano ai ngasidagi amuk hana pada kumlaroi. Rajkumar ai taningde thokbikro kasidagi. Rajkumar Eeoi magi nupi Rajkumari na mabayang warokre khanbada thawai nungaitana mamaidu lekthokduna chatpa hubaga khanghaudana masadu wang chauraba masa mau phaba sakta suda ningthi jaraba Rajkumar taibangmi amagi saktamda onthoraklami. Tunghanduna Rajkumar gi manakta chensilaktuna harauna hairei. Rajkumari ai taibangmi ole. Yare Rajkumar aibu sawu phanaba thembirakano. Asengmani Rajkumari ai taibangmi ole. Ai abisa matam loirduna ai taibangmi ole. Hanjin haimanbaduda Rajkumari lanjenbi sauna mamai lekthokdun yenglei matamdudadi masu angakpa mahaibadu oiri. Mangda leplamliba magi mapureba Rajkumar Eeoi gi saktamda ubada makuttu thak niktuna harawani hemanbana kaplaga mapurebagi mamaida naladuna hairei. Rajkumar nahak ase taibangmi olabra natraga aingonda laknaribra. Rajkumari ngasidi ai taibangmi ole. Aina matam kaya sangna wana ngaijarakpa mikupse ngasidi yaurakli. Rajkumar ai ngasidi yamna harawi mikupse loihini khanbada yam pamui. Rajkumari ngasidagi ai taibangmi oiduna nangina nakta lengdana tumak leiragadabani. Adudi Rajkumar nahak Eeoi amuk hana olareko. Hoi olaroi Rajkumari ngasise aikhoi anigi yamna nungaiba nusiba mikup amani punsigisu kaoroidabani nang aina. Rajkumar numitu konung manung adu harawagi khonjel tana pumninilami. Rajkumar Eeoi na magi asengma saktam Rajkumar ahenbada ulakpasida mayamdagi kahena harawjaribadi mama Maharani amadi papa ningthau magi loinabi Rajkumari lanchenbini. Numitu haukraba matung ayuk anganbadu mamau Rajkumari na mapam satpada punabani haiduna daga tekpa hek chabada hauragadaba ningthiraba haira mayam ama manembok Maharani ahenbina mangai singna sanabagidamagta sagol gari amada hapirami. Somda Rajkumari lalaimadi mama Maharani ga mapaning thogana chanaba karisu purakta araiba makai kesilaga phaja phijo setladuna lanmi kharaga loinana Rajkumar ihenga loinana laklami. Manembok Maharani adunasu mabu nusidabo oibana hanna phawbu yengbiraklamde. Maharani melai amadi ningthawang ngamba masa Rajkumari anibu lakpada konungi sanathongda lepladuna ngairi. Moi baba karino hausik phawba isana piani sina yauroktribasiba kaidobo yarabsano makhoibo. Maharani lam lakpagi oirambasu yaida isa halalai madi lakpula eniada. Hoini moi baba isa tomi lanchenbidi yauroktribasala. Rajkumari lalaima mapaning thau amadi mama Maharani bu ubada sagol garidagi kumtharaklaga harauna sensilaktuna hairei. Ima baba ai lai inaudi lakrabra. Ningthau wangambana laktri nanaudi laktri kaidorobno khangdrene mabo. Maharani meleinamu konungdana sangasilao aduga aikhoi punamu tholaktuna ngairasi nanaudo imagi leleima. Hoima ada inaudo magi mapureb Eeoiduga lakpada ikaibe goirambasu yai hausi phawba laktribase. Imagi leleima nanauna pamna leizakibani karigino nangna laknaba maimu wabu ngangliba.
lau lau sangasi konung sangasi ima taning de ko la leima akhoi ma sidiba ningtho wangam bana ibunga Rajkumar sangsilau konungda lamsang lapagi waram lagani iyasu potharo lao hoi baba makhoi pulap sangkhibaga ikoi kuidana Rajkumar lanchenbi mapureba Rajkumar ahenbaga loinana lami kharaduga konungudu yorakladuna makhoisu sangaklami ima baba baba masana pina kaudun sangakpudu tabada senthorei maharani melei isa lakledana nasesi yoraktuna ngairi iyanu pa Rajkumar Eeoi kadai lehurage imagi lanchenbi Rajkumar lanchenbi noklaga ima aiga lakminarise madamamagi aigi Epuroiba Eeoi Rajkumar duni aduga hausikna Rajkumar ahenbani ma karino imagi lanchenbi nahangna haribu wasibo imadi wakhal gamta tadrene ima horen pulap leirakanda ai wari silirage Rajkumar laleima manau nupi lanchenbiga tungda mangda pibamurti ningthiba laigi pakhangumna ningthizaraba ama sangakpadu ubada nokladuna haglaklami inau kanano nanga changminarakliba iche nanau nupa Rajkumar Eeoi ni khangbidraba karino haishibuino mapaningta wangambasu ngaknairi ipagi lanchenbi karino ne nahangna hariba wafamasiba baba warisingdo nasalizarake asi haiduna Rajkumar lanchenbina mapureba Rajkumar Eeoi na Eeoi oina poklakpa amadi mi olakpagi wari pumba mayam adu lirami sak phajare haiduna mukjaramba Rajkumar ihendu Rajkumar ahenbaga leiminabada hamuka yerunga leiminabagum thokri nokladuna wa makha muktarai Rajkumar lanchenbina adugani ma baba aise nakhoigi nasu masu aigi pibunung asida mitamle kuiraroi mapu mabuki mingthol phangadaba ningthau maharani anidu harauna madi nungshina masanupi atombibu konsilaga hairei ngasidi nungaibagi mathakta hena nungaiba ama haibadu oire isagi nungairaba pawmayam asina isa tombi baba ima wari pumba taraga changna sonjai Rajkumar lalaimadi Rajkumar khanbagi numit aduda Eeoi asi oina khanjaramlabadi phagadabani aise aina hausi phawba nungaina leinabu honaringai yumbanbagi marimta lehaude aduga aigi inauna magi khoisi khada angangna wa masu mitamlaba chakredako kasigi numit ase aidi onthode chakredako phare adudi aikhoi maya saksangna sanglaga ngasigi sakase saminawrasi isasa yasa lao saksawrasi Rajkumar ihenbana hoi kubo tunbutalli dedi chagadaba inau nupaga gi mamangda aina tawjariba napalsiga yare ikairanu lao yanupa lao Rajkumar ihen lao mathang lakpadadi isa nupi ahanga nakoi anigi nungwaiba paw amuk tahaluko nakunanem aikhoida hoi kubo adetai ikaibagi mathakta ikaibama asumna mayamda saksangna sangaduna mayam ikoi koina harau tayamna chak saminarami